sengaja datang dengan alamat yang ini. Mungkin gak kelihatan karena jauh ya mungkin. Saya bersama teman saya Pak Edi, bisa dilihat ke kamera Pak Edi. Nah itu dia Pak Edi, terima kasih. Nah sekarang kita mau unboxing dan harus pakai ini dia guntingnya. Dan sebenarnya saya pesan dua dari toko yang berbeda. Nah di sini kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga barangnya sesuai dengan pesanan dan sesuai dengan deskripsi dan gambar ya. Gak kelihatan. Kenapa? Kunang. Bahasa orang kunang. Kami dari Banten ya, Sunda, Rangkas Bitung, Lebak, Banten. Mungkin teman-teman semua ada yang dari Banten juga mungkin, tapi saya belum punya banyak kenalan yang dari Banten sebenarnya, malah lebih banyak yang dari Sukabumi atau Jampang Surade dan lain sebagainya. Karena mungkin sesama hobi mungkin ya, salam satu laras. Untuk video mah salam hiji laras. Segini mah rapi lah, alhamdulillah, daripada yang kemarin kita unboxing. Jadul tapi melegenda ya. Lumayan rapi juga untuk packaging, lihat sampai ada ininya juga. Kalau yang kemarin nggak ada, cuma kardus doang. Lumayan bagus, keren nih. Saya pegang pede. Oke Cai, mau nembak lampu dulu ya. Cabut tadi. Saya lagi bikin sok investasi mulai apa Cai. Nah ini dia mesinnya. Biasanya suka ada keterangan tapi ini nggak ada. Support Bambol. digunting. Gunting bisa, ya gunting aja lah. Tapi lumayan rapi. Kalau yang kemarin memang kelebihannya itu ada bonusnya ya. Kemarin walaupun bonus ya namanya juga bonus mungkin. Jadi enggak begitu bagus lah. Sama ya sama yang kemarin ya. Kita tahu ini ada ininya apa enggak, apa enggak. Ada berbeda ininya doang nih, beda popornya beda ya. Popor yang ini mesin maksudnya. Popor yang kemarin saya beli berbeda dengan yang ini, agak berbeda lah. Mungkin gak beda jauh. Oke, pegang dulu Pak Edi. Kita coba dengarkan, apa kita pasang dulu aja lah. Langsung kita pasangkan saja. Ini dengan ini. Kalau sap, dari sap itu biasanya suka dibuka dulu. Ini kalau ini nggak usah, biasanya langsung aja.
Bismillahirrahmanirrahim. Moga-moga ngepas. Udah segini. Tinggal kita taut. Oke, ini dia. Kalau kita tarik, mungkin ada anginnya. Bismillahirrahmanirrahim. Nggak ada berarti ya. Harus Harus. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau masih baru seret ya. Coba Bismillahirrahmanirrahim. Lumayan. Mantap, keren. Oke, itu aja video dari kami. Jangan lupa subscribe ya. Jangan lupa juga di like, bahkan ya boleh di komen untuk perkembangan channel saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.